xong lên rẹt trái bay đọc mày. ពលេ 3 ហាសមួយជាតពរភាសាបាលីបាចិត្តយៈកណ្ដេសហថាមិកវគ្គសៈទ្វាទៈសវៈសិក្ខាបទ្យសៈបញ្ញត្តិតពរនេះគឺមានពីខ្សែរឿងខ្សែរឿងលេខចាស់សតិតពរមុនមកមួយនិងខ្សែរឿងលេខ 3 ដោយខ្សែសិបតមួយមួយនេតាំងមកខៈពរិសាអបសន្នានាងវាប្រសាទាយៈបសន្នានាងវា ភយោភយវយៈពេអវញ្ចៈបណៈភិក្ខវេអិមាំងសិក្ខាបត្យំឧទិសេយ្យថាយោបណៈភិក្ខុជានាំងសង្ឃិកាំងលៀភាំងបរិណតាំងកុកកលាសៈបរិណាមិយៈបាចិត្តយន្តិតពលេខ 3 ហាសមួយតពរភាសាខ្មែរបាចិត្តយៈកាន់សហថាមិកវៈសិក្ខាបទទី 12សិក្ដីបញ្ញត្តិវងកញ្ចក់បើកដើម្បី3សង្ហើយបិទ ហេតុអ្វីបានជាបង្អោនទៅដើម្បីបុគ្គលវិញមនាលមោហៈបរោះទាំងឡាយអំពើនេះមិនមែននាំមកជ្រះថ្លាដល់ពួកជនដែលមិនទាន់ជ្រះថ្លាឬនាំពួកជនដែលជ្រះថ្លាហើយឲ្យរឹងរឹតតែជ្រះថ្លាឡើងទេពេលមនាលវិខុសទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយក៏បីសម្ដែងឡើងនៅសិក្ខាបទនេះយ៉ាងដូចថាភិក្ខុណាមួយដឹងថាលៀបរបស់សង្ឃគេបង្អោនទៅវងកញ្ចក់បើក ដើម្បីសង្ហើយបិទត្រឡប់បង្អោនទៅដើម្បីបុគ្គលវិញភិក្ខុនោះត្រូវបានបាចិត្តយៈខ្សែរឿងលេខ 316 ភាសាបាលីយោបណាតិយោយាតិសោពេភិក្ខុតិពេអាយ៉ាងអិញ្ញាស្មិងអត្ថេអត្ថប្រេតោភិក្ខុតិជានិតិនាមៈសម្មាងវាជានិតិអញ្ញេវាតស្សអរោចេតិសោវាអរោចេតៈ សង្ឃិកាំងនាមៈសង្កេសៈតណ្ដាងហោតិបរិច្ឆត្តាំងលាភោនាមៈជ័យវរៈបណ្ឌបាតៈសេនាសនៈកលៀនណបច្ចយៈហេសច្ចប្រេខារាអន្តមសោចន្នបណ្ឌូបេតន្តកថាងបេតស្សកៈសតាំងបេបរិណតាំងនាមៈពសាមៈ កដិសាមតិវាចាកណ្ណាហតិបុគ្គលសៈបរិណាមេតិអបតិបាចិត្តិយសៈខ្សែរឿងលេខ 316ត្រង់ពាក្យថាភិក្ខុណាមួយមានសេចក្ដីដូចគ្នានឹងសិក្ខាបទទី1នៃបរាជិកាន់ដែលហៅថាដឹងគឺភិក្ខុដឹងដោយខ្លួនឯងក្តីពួកអ្នកដទៃប្រាភិក្ខុនោះក្តីអ្នកម្ចាស់ទាននោះប្រាប់វងកញ្ចក់បើកដល់ភិក្ខុនោះបាត់ក្តី ដែលហៅថារបស់សង្ឃគឺលៀបតែទាយុបានថ្វាយបានបរិច្ឆាដល់សង្ឃហើយហៅថាលៀបនោះបានដល់ចៃវបណ្ឌបាតសេនាសនៈនិងបរិខាគឺថ្នាំជាបច្ច័យដល់មនុស្សឈឺដោយហើយទៅសំបីតែដុំនៃលំអិតក្តីឈើស្ទន់ក្តីអំបោះរងជើងដំបានក្តីវងកញ្ចក់បើកក៏ហៅថាលៀបក្នុងសិក្ខាបទនេះបាត់ ដែលហៅថាគេបង្អោនទៅគឺម្ចាស់របស់គេវិញចេញវាចាថានពួកខ្ញុំនឹងថ្វាយពួកខ្ញុំនឹងធ្វើភិក្ខុបង្អោនទៅដើម្បីបុគ្គលវិញត្រូវអាបត្តិបាចិត្តិយៈតពលេខ 317ជាតពរភាសាបាលីខ្សែរឿងលេខ 337បរិណតេបរិណតៈសញ្ញៃពុក្កលសៈបរិណាមេតិអាបត្តិបាចិត្តិយៈ បរិណតេវិមតិកោពុក្កលសៈបរិណាមេតិអបតិទុក្ខដសៈបរិណតេបរិណតៈសញ្ញៃពុក្កលសៈបរិណាមេតិអនាបតិសង្ឃហសៈបរិណតាំងអញ្ញសៈសង្ឃហសៈវាចេតិយសៈវាបរិណាមេតិអបតិទុក្ខដសៈចេតិយសៈបរិណតាំង អញ្ញសៈចេតិយសៈវាសង្ឃសៈវាពុក្កលសៈបរិណាមេតិអបតិទុក្ខដសៈពុក្កលសៈបរិណតាំងអញ្ញសៈពុក្កលសៈវាសង្ឃសៈវាចេតិយសៈវាបរិណាមេតិអបតិទុក្ខដសៈបរិណតេបរិណតៈសញ្ញៃអបតិទុក្ខដសៈបរិណតេវិមតិកោអបតិទុក្ខដសៈ បរិណតេអបរិណតៈសញ្ញៃអនាបតិតពលេខ 352
Sai riêng lệnh bây đôi sai sắp làm phí, liếp kê bằng ảnh tờ hai, bị khổ xung khoa tha kê bằng ảnh tờ hai. Tờ lắp bằng ảnh mộc, bằng bây bộ của vinh tờ bát ba chất tỷ dạ. Liếp kê bằng ảnh tờ hai, bị khổ nghiêm sinh gây sáng sái, hai bằng ảnh mộc, bằng bây bộ của vinh tờ bát tục khót. Liếp kê bằng ảnh tờ hai, bị khổ xung khoa tha kê mân toàn bằng ảnh tờ tì. Hai bằng ảnh mộc, bằng bây bộ của mân tờ bát ở bầy lời. Liếp kê bằng ảnh tờ đằng bây xong, tai bị khổ bằng ảnh một đồng bày xong đồng tỷ vinh cái đấy đồng bày chế đầy cái đấy trở bạc tục cót liếp kia bằng ảnh tứ đồng bày chế đầy thì khóc bằng ảnh một đồng bày chế đầy đồng tỷ vinh cái đấy đồng bày xong cái đấy đồng bày bậc của cái đấy trở bạc tục cót liếp kia bằng ảnh tứ đồng bày bậc của hai thì khóc trở lọc bằng ảnh một đồng bày bậc của đồng tỷ vinh cái đấy đồng bày xong cái đấy đồng bày chế đầy cái đấy trở bạc tục cót liếp kia mình toàn bằng ảnh tứ tỷ thì khóc xong co thả kế bằng ảo tử hai tre bắt tục cọt liệp kê mật toàn bằng ảo tử tì thì khổ miên sinh đầy sòng sai tre bắt tục cọt liệp kê mật toàn bằng ảo tử tì thì khổ sầm co tha kê mật toàn bằng ảo tế mật tre bắt tổng po lấy bây đôi hai sập bầy pa chất tỷ dạng can đế sẽ hạ tham bị cạo việc kẻ xạ viết kẻ sầm mẹ sự tha và kẻ xạ à na pa tế và rào chia tổng po phía xa và lấy xa riêng lấy bây đôi sai sắp rằng bầy Anapate, Katkate, Mirte, Pochi Yang Yeno, Yat Hat Tomaha Kang, Ti Yat Yamu, Pare Po Kang, Yer Let Pay Yat Pare Sang Karang, A Yong Mui, Pare Karang, Tate Katha Chet, Pata Kay, Tis a Tate, Never Labour, Nay, Let Pay Yat Chet Rat Tate, Tate Kao, Vier, Asat Yat Hat Vier, Pana Tomaha Kang. Chất tăng và xây dựng tệ tát thạ, tê thả tệ, thẹn là tệ, ông mặt tất cả xa, ả thị cám bị cá xả tệ. Thuyết tiệm xa mẹ xích hạ và tèng nhật thệ tháng xa hạ thêm bị cá vẹn cổ át thả màu. Tổng bó lệnh bê đôi hạ sập bấy, ba chất tỷ dạng can xa hạ thêm bị cá vẹn xích hạ bót ti đập bì. Vừa rét đáy mần trở bản, xài đương lệnh bê đôi xài sập rắn bấy. Vì thế đây bật ra bác vùng rồi chọc bác nông sức hạ bọt đi miệng bảy giáng bật cư cao bảo tìa dụ xua tha phục nhông nồng thoai. Nông tì ná thì khóc bạp thà tê dịch thò được bỏ nẹ tặng lái có bây ban bỏ đi phục đấy. Có bây ban ca chua chua cái đấy có bây thật nơi dụ ổng bảy cái đấy. Nông tì ná mà giang tiết chất được bỏ nẹ tặng lái chú đẹp la nông tì ná nẹ tặng lái châu thoai nông tì nửa châu mối vì khẩu chuột mối. Thì khâu đám phải nhạt môi sự hạ bót đi đập vì chọc, sự hạ tham bị cạo vẽ thì làm bầy chọc. Ta sở tiền nàng, sự hạ tham mẹ, vị văn nành chạ, mô ha và nành chạ ha đặc cắn. Ta lẹ sát thệ, à mù lành chạ, sang chanh chạ, chạ ô pa sở thệ. Và đệ vì hạ nành chăn chanh chạ, tẹp chanh chạ, và đệ nà mẹ nằm thệ. Ô tiên nây sự hạ tham bị cạo vẽ đu. Vùng cái chỗ bác miễn đọc bí sĩ khá bót bất cử. Sở hạ tham bí cạ sĩ khá bọt muối, vị văn nằm nẹ sĩ khá bọt muối, mô ha bà nạ sĩ khá bọt muối, bà ha ra cạ sĩ khá bọt muối, ta lẹ sát tệ cạ sĩ khá bọt muối, ả mô lạc cạ sĩ khá bọt muối. Sành chanh chạ sĩ khá bọt muối, ô pa sổ tệ sĩ khá bọt muối, bà đệ bì hạ nạ sĩ khá bọt muối, chan tẹt sịch hạ bọt muối sắt tẹt tẹt sịch hạ bọt muối và đây na mà nẹt sịch hạ bọt muối tụp bò lê bầy rồi há sập buồn chia tụp bò phía xa bò lầy rất tận nặng vẹt kẹt sạc bạn thắm nẹt sịch hạ bạn tèng sai đường lấy bầy rồi sai sập làm buồn tê nẹt sạc mày dê nẹt buồn từ hô phẹt kiểu vía sao vắt thấy giang bị hạ đặt tệ chia tạo về nơi ở nà thạc văn đi ca xa à ràm mấy tê đã khao bà nạ xa mẹ dê nè ở rìa chia bà xe đợt tị cao xa lào. Ôi dìa nẹ bà lăng à nà thầy xe kè chạc thà nê ôi dìa nàng sao thê hê ôi dìa nàng kẻ mì xa mà tê ê văng tê ra tê khao sao ôi dìa nẹ bà láo rành nhố bà xe nà tị xa cao xa lạc xa bà đê sộ nực tòa. Ôi dì nàng, sao thiên tàu, át tẹ xạ thẹ kìa vàn táng, anh nhẹ tà rạc mình. Rốt khả mù lê, xa năng, tì xoa nẹ dì nẹ dì chia bà xe nở tì. Cao xa lao tê nụ bà xong cả mị, ụ bà xong cả mịt hoà, rìa chia năng bà xe nở tưng.
Cao xa lan ế tắc tờ vô chạc sốt tư hăng, lê dường muối sốt tư hăng, khao tế cắt tờ chế, bao thả kế tư sở tệ miễn mà lây bẩn đề. Tê vẹo ưu hiền náng ác tế chạc phẹ kờ vìa tát thạ, nị sàn nào tệ hao tộ phẹ nế mẹ giang phẹ kờ vàn táng. Vậy dị rụng ba xe xa mà tệ ác thạc khao thì chia bà xe nà tì cao xa lão ưu hiền năng càng tòa dê nế phẹ kờ vìa tê núp bà xong cả mị. Tên là khao bà nạng sạc bởi dì nè anh nhạc tà ráo ổ phá sạc cao phẹo kè bàn táng và dì rút phá sàng táo nị sàn nào. Tổng bò lê bởi đôi hạ sạc buồn, rất tổng nạo vẹn sức hạ bắt tìm mùi. Sai riêng lệnh bởi đôi sai sạc làm buồn sạc mây nụ. Bởi phút đâm niêm đặc hiện cả cung lờ vọt chê tập buồn rộ bó hạ nạ thạc bắt đi cạ sạc thầy. Chết cọng xa và thầy kia nụ ấy sạch và niêm bạc xe nạc tị khảo sau bàn trắc bọc cọp nê ở chiên nạc ba là vùng cửa chọc bác. Nạ thật xa ở chiên bật bật. Tha mà niềm đế anh châu tư chùm rè. Xâm át ở chiên dương nâng tư ở chiên nê ở chiên nạc ba nụ bàn tổ tu hồng ca. Rồi bọc bà xe nà tị khảo sau tha bọc bất bà xa mẹ thị tiếp dàng đần hái coi chùm rè ở chiên. Từ tùa ban khơi, bệnh đồng nghiệp là phía cung nơi cao mà lúc chờ mùi, lúc khơi hái của châu tùa có bệnh bát bà xe nà tị cao sau. Lúc châu tùa đo hai ban trạp tu, bệnh bát bà xe nà tị cao sau dạng địch thà sớm thương mì tà pro. Ủa chiên riêng trong sát hai mì dạng tiết bệnh đồng nghiệp là phía có cung nông tì nụ đài. Bệnh bát bà xe nà tị cao sau thương miết bật tù tha mà niềm niềm. Bà được nâu dương nâng tử có bệnh đồng niệm đẹp hiệp, kìa nụp đẹp bát bà xe nạc tị khảo xó thường riêng. Từ càn đột chiên hái châu tử có bệnh đồng niệm đẹp hiệp, chìa mà chà. Vì liên nụ anh nguyên ở bà sọ mà nẹ còn phúc ọc cùi. Tổng phó lệnh bê đôi hà sập rám, ba chất tỷ dạng càn đế rắc tổng nạng vẹn kẻ sạc phạm thả mẹ sĩ khá và kẻ sạc đi tiền nàng. Tổng phó phí xa bà lấy hào tệ át tệ xa. Thao thiết chia bà xe nè tị cao xa láo tăng ô pa xa căng phẹn kẻ vẹn tăng. Phải dị rụ pa sàn tăng, nị sàn năng tì xòa nẹ thi tao át thả xe. Át thật thao ra nhớ, bà xe nè tị xa cao xa lạ xa ê tạ tệ hào xe. Nì ra hạ tạt giang. Bà thế sao pa pao hào tông nhận tha phẹn kẻ vẹn tăng. Phải dị rụ pa sạc tẩy tệ, dê nẹ phẹ kê vía tê nộp bà xong cả mít. Ô bà xong cả mít hoa phẹ kê vàn tăng ác thì vía tê thua, ê kê man tăng thì xảy tị. A thạc khao sau pa sạc cao phẹ kê vẹn táo. Kia ra về nẹ ở dưới chiên đang bà xê nạc tân, cao sạc lăng nề vẹn ác thì vía tê xê. Nẹ phách cho tha xê ác thạc khao dưới chia bà xê nạc tị cao sạc lào. Anh ta bà nào à hào xe cả thang hãy niêm biết ai giang phô đề sáu. Mẹ dị à cả tê nê biết ác thị viên tê sạc tê. Nó phải cho thế sạc tê tê. À thật hào phẹt kìa vía rìa chiên nắng. Bà xe nè tân cao sạc lăng ác nát tâm bà nắng. Vì tê toa rìa chiên nắng bà xe nè tân cao sạc lăng ê tắc tê bùa chạc. Ê sao khao mà hà rìa chạc ô pa sạc cao bà hút sâu tao. A kẹ ta kẹ máu, kà mê sâu vi tà rìa cù tê ạ thạc hào ạ ranh nhu. Và xe nà tì xa cao xa lạc xa ê tạ tè hào xe. Nì ra hạ tà giang ô pa xa cao, ao rạ cao hào tông. Phẹ kè việc bệ ý mẹ xa văn năng phẹ nà tẩy tê. Tập bò lệch bê đôi hà sập rám, pa chất tử dạng gắn rất tạ vẹn sức hạ bọt tì mối nỉ tiền phía xa khmai. Có chết trẻ đồng niệm đẹp hiện tư bạc bát bà xe nà tị cao xo thường tốt thơ yếu bà xoạc nốt cầm phung ổng cùi có chết trẻ đồng niệm đẹp hiện. Lúc tốt cho bà hai trung miên sức đây thật thầy hay có trung thật đời một người chọc bác bằng ổng thô sân. Lúc nạp nốt bạc bát bà xe nà tị cao xo thường trẻ hít dạng nhạc thà bỏ rõ đi. Mình mên chìa mà nốt ạc rõ tì. Bạn chỉ ổng cùi có chết trẻ đồng niệm đẹp hiện ai bạc bát bà xe nà tị cao xo sách của châu thử có bạc đồng niệm đẹp hiện đài. Lưu châu tự đo hai thoai bằng cung bạc đồng niệm đẹp hiện hai cung lực nông tí đỏ sòng cùa. Chùm nay ổng bạc sẵn nông mần bàn thoai bằng cung mần cao cử tua bạc bát bà xe nà tị cao xo lai bước củ rốt đo bạc đồng niệm đẹp hiện. Kriên nông đẹp bát bà xe nà tị cao xo thường tôi bạc tây tha bà rò ni cao. Bà anh mộc hai mần cua nâng mần thoai bằng cung mần cao cử tua vô người chọ bà bất anh xo.
ខណៈនោះព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់ជ្រាបថាព្រះបាទបសេនតិក៏សល់ស្ដេចមានព្រះទ័យអានហើយទើបទ្រង់ត្រាស់នឹងព្រះបាទបសេនតិក៏សល់យ៉ាងនេះថាបពុតមហារាជឧបាសកនេះឯងជាពហុសោតជាអ្នកស្ទាត់ក្នុងបិដកមានរឿងកៈក្នុងកាមទាំងឡាយទៅប្រះអស់ហើយ ព្រះបាទបសេនតិក៏សល់ទ្រង់ត្រេះរិះយ៉ាងនេះថាឧបាសកនេះមិនមែនជាមនុស្សថោកទាបទេសូម្បីព្រះដ៏មានព្រះភិយក៏ទ្រង់សរសើរគេដែរជាបន្តទៅទៀតនេះខ្ញុំបកកណាថាភិយសូមអានថតជាបន្តនៅក្នុងព្រះវិន័យបិដកមហាវិភាំងចាំងតុតធភិយៈភាគទី4ដោយចាប់ពីទំព័រលេខ314ទៅដែលមានខ្លឹមសារដូចខាងក្រោមនេះវិនិយៈបិដកេមហាវិភាំងគោ តាំងឧបាសកាំងជាតំព័រភាសាបាលី256នេះគឺមានខ្សែរឿងចំនួន2ខ្សែរឿងចាស់សល់ពីតំព័រមុនមកមួយនិងខ្សែរឿង357តាំងឧបាសកាំងអេតតវោចៈវតិយេសិឧបាសកៈយេនអថោតេសន្ធោទេវាតេអថខោភគវិរិយាជានាងបសេនតឹងកោសលាំងធម្មយា កថាយៈសន្ទះសេតិសមាទិបេសេសមុតទេជិសេសម្បហាំងសេសេអថខោរាជាបសេនតិកោសឡោភគវតាធម្មយាកថាយៈសន្ទះសិតោសន្ទះសិតោសមាទិបេតោសមុតទេជិតោសម្បហាំងសិតោឧទ្ធាយាសនាភគវន្តាំង អភិវាទេធ្វាបតៈទេនាងកត្វាបកាមិទំព័រលេខ256វិន័យបិដកមហាវិភាំងភាសាខ្មែរព្រះបាទបសេនតិកោសលទ្រង់មានព្រះអង្ការចំពោះនឹងឧបាសកនោះយ៉ាងនេះថាមនីលឧបាសកអ្នកត្រូវការដោយរបស់ណាក៏បីប្រាប់ដល់យើងចុះឧបាសកនោះទូលថាបពុតព្រះសម្មតិទេប្រពៃហើយ ក្រៀនទូព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់ពន្យល់ស្ដេចបសេនតិកោសលឲ្យឃើញឲ្យកាន់យកឲ្យអង្អាចឲ្យរីករាយដោយធម្មមិកថាព្រះបាទបសេនតិកោសលលុះព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់ពន្យល់ឲ្យឃើញឲ្យកាន់យកឲ្យអង្អាចឲ្យរីករាយដោយធម្មមិកថាហើយស្ដេចក៏ក្រោកចាក់អាសនៈថ្វាយបង្គំព្រះដ៏មានព្រះភិយឲ្យទ្រង់ធ្វើប្រទក្សិណជិះចេញទៅ ខ្សែរឿងលេខ316ទេនខោបណសមយេនរាជាបសេនតិកោសឡោឧបតប្បាសាតវៈរយៈតោហោតេអតិសាខោរាជាបសេនតិកោសឡោតាំងឧបាសកំរហិយាយៈឆត្ថបានំកាយឆន្តាំងទិស្វានៈបកោសាបេតវាអេតតវោចៈត្វាំងកិរៈឧបាសកៈកហុសុតោ อาเกโมสาธุอุปาสกะอัมมหากังอัฏฐาเรกีรังแคมแมงเวเจไหเตยะมะหังเตวะเจเนมิอายานังเวหัสสาอายาวะเตวัสสะอัฏฐาเกรังแคมแมงเวเจสันไตเตอัฏฐาคาวเดเจปะเสนติกาวสะลา សារឿងលេខ316ព្រះបាទបសេនតិកោសលស្ដេចបាយគង់ក្នុងតាក់ខាងលើនៃប្រាសាទដ៏ប្រសើរព្រះបាទបសេនតិកោសលបានទតឃើញឧបាសកនោះដើរបាំងឆាត់ទៅតាមថ្នល់លុះទតហើយទ្រង់ឲ្យហៅមកហើយមានព្រះអង្ការយ៉ាងនេះថាមនីលឧបាសកឮថាអ្នកឯងជាពហុសោតស្ទាត់ក្នុងបិដកមនីលឧបាសកល្អហើយ អ្នកចូលបង្ហាញខ្វល់ក្នុងផ្ទះនៃពួកស្រីរបស់យើងផងឧបាសកនោះទូលថាបពុតព្រះសម្មតិទេខ្ញុំព្រះអង្គដឹងធរណាព្រោះហេតុតែលោកម្ចាស់ទាំងឡាយលោកម្ចាស់ទាំងឡាយគង់នឹងបង្ហាញខ្វល់នោះក្នុងផ្ទះនៃពួកស្រីវងកញ្ចក់បើគឺពួកស្រីស្នំបាត់របស់ព្រះអង្គបានរំដាប់នោះព្រះបាទបសេនតិកោសលទំព័រលេខ317 ជាតំព័រភាសាបាលីសាច់ចាំងខោឧបាសកោហាតេយេនភគវាទេនុបសង្កមិឧបសង្កមិត្វាភគវន្តាំងអភិវាទេត្វាអេកមន្តាំងនិសិតិអេកមន្តាំងនិសន្នោខោរាជាបសេនតិកោសឡោភគវន្តាំងអេតតវោចៈសាធុភន្តេភគវាអេកាំងភិក្ខុអនាបេតោយោអមហកាំង
tổ lọc cha thì nương một căn ả ràm tráp đồng nào nốt đo bị khổ tiền lai bị khổ tiền lai nam nhân sắc đây bạc nà tách bề bị khổ tiền lai nốt bù tốt tách điên bật tốt bằng ạp thà bệ hà non đồng biên hạch dụ sạch bằng toàn thôn triếp chỉ bốn mần cua nâng chô tự nông bệ hà riêng chung vang được bọt sạch sọ bệ hà đồng biên bật phía trạc xua tham mần điên là non lưu tha sạch bằng toàn triếp chỉ bốn nè ai sạch tới chô tự thang nông bệ hà riêng chung vang được bọt sạch bật mần rứ bệ hà non tù tha sông trung mê ta prác bật mền bệ hà đồng biên bật phía trung bật tù tha mần điên là non sạch bằng toàn triếp chỉ bốn nè ai mần cua nâng chô tự nông bệ hà riêng chung vang được bọt sạch tì tùm phó lê bê đôi hà sắp rạm buồn không tập quan đấy cứ miền tây xài đường thì mỗi cứ sau khi tập quan muốn xài đường thì pí xài đường bày đôi há sập mùi phía xa bà lầy bảo vị xây sạ xệ nê tăng à nằm tẹ áp và san nà nàng vía và xa tỉa dẹ và san nà nàng vía phê dô phê vía dẹ phê vị cà rạ hết hoa tham mân cà thang cà thoa vì khó à nằm tẩy xệ tập quan lấy bày đôi há sập rạm buồn ba chất tỷ dạ can rát tạ nạo vẹn sịch hạ bọt tỷ bối thì dây ông phí tố đọc chàng chứ tùm phô phí xa khai mà điên là non ông phơ ní mần mềm no mà chỉ đạt la đo phụ chôn đai mần toán chỉ đạt la rư non phụ chôn đời chỉ đạt la hỏi ở rừng rất đời chỉ đạt la là tê bề trung bật tu hai trung phơ thèm mi cật tha tra hai vị khổng tầm lại mộc đói bật phút thật đề ca trải đường bây đôi hà sập muối dạ xa dị mề để dùng muối ao trực muối dạ xệ mề miền và lầy phần đấy thị khờ vê á tí nở vi rìa chi ăn tê phụ rạp bảo vê sẵn đế cả tầm mê tệ xa y thẹc thị khờ vê rìa chi mà hê sử giá sát thanh xa dạ nạ cà tàu để dùng tùy ao chạy mối mẹ chạy mối đi san nào miên bờ lây bờ này hào tệ tát thạ thì khô bà vị sạ tệ mà hay say vía thì không tí xóa sẽ tăng pa tộ cả rào tệ thì khô vía mà hay sáng tí xóa sẽ tăng pa tộ cả rào tệ tát thạ rành nhu ế văng hào tệ hạt thiê ị bề sang cả tăng vía cả rách sàn tệ vía tệ a yang thi khờ vê pa tham mau a ti nơ vô riêng chi an tê po ra pa vê sa nế po na cha pa rang thi khờ vê riêng chi a pa hộ cạnh chào pa hộ ca ra nây yào anh nhạc ta rang a thăng chan toa na sa ra tê sa tê nẹ kẹp hàng tàn hà tê lê dưỡng bầy căn hệ viên bà lây bà nê tạt thạ rành nhu ê vang hào tệ nẹ cao y thẹ anh nhau cao chệ vị sạ tệ anh nhạt rạ pháp và trị tệ nẹ sẻ giá nụ khao pháp và trị tạ sạ cam mảng tệ xa đương lệnh bây đôi hà sập muối mà niên bị khổ càng lái tô tẹp đọc giang nên hưởng mê anh niên nông kê đi già châu từ nông bổ đây được bỏ sạ rạch tô tẹp đọc giang đúng đôi mà đây khá mà niên bị khổ càng lái sạch nông lục ni trung trở tháp lơ cờ la bạc bật tung chìm môi mà hề xây thì khâu châu tật trong tỷ đông mà hề xây bàn khơi thì khâu rồi mê anh thưa cái địa gia nhà dâm oi bật cọt la thì khâu khơi mà hề xây rồi mê anh thưa cái địa gia nhà dâm oi bật cọt la sạch rồi mê rồi kia cái nông rừng đô dạng địa tha cả mần cua nẹ đẳng tỷ nẹ ban thử hỏi tư thà nẹ cảm phí ní nâng thua được ca mà cua mà điên bị khẩu chẳng lại ní chỉ tốt nông kê đi dạ chô từ căn bộ đấy để sạch chìa và thom mà điên bị khẩu chẳng lại hát đợt tới được miền tỏ từ tiệt sạch chìa bực cua miền cạch tràn miền ca nghe cua thử tràn trung chiêng từ prao sạch đợt tới hai cọp lịch ai sạch đâu có miền vò đau sạch đâu sạch đồng bên đồng kia nông rừng đô chàng đẹp thà chuẩn đi môi đồ tây cho tự nông tì ni mần bản tì hìa môi tài bạc bạc chết tùm đông thì cam ra bọc bạc bạc chết tì đấng tùm po lấy bây đời học sập cột thủy xa bà lầy à giang thị cà vê tụ tì giáo à tì nở vô riêng chàng tê bò rạp bò vê sẵn ế bò nạ chạm bà răng thị cà vê răng nhô an tê phổ đế anh nhẹ ta răng rạc ta năng na sát tê tạc thả răng nhu ế vang hao tê nhẹ thao ý thẹ
anh nhau cao chế bảo vĩ sạch tệ, anh nhắc ra pháp và trị tệ đẹ, sẽ ra nụt hào pháp và trị tạp xạ, cảm mạng tệ ả giang, thị khờ vê tạ tỷ giáo, ả tí nè vô, tí chân tế, phô rạp bảo vĩ sạch nế, phổ nạc chạc và răng thị khờ vê. Rành nhô an tê phô rê, áp hàn tà ra, quý giá hạ mạng tà, cả hết thịa, sảm phê tiàng kè chàn tệ, thát thạ rành nhô ế vang hào tệ. Nẹ khao ít thẻ rành nhô cao chế bảo vĩ sạch tệ, anh nhát ra pháp và trị tệ đẹ sẽ ra nụ khao pháp và trị tạc xạ, cầm mạng tệ. A giang thị cờ vệ chạc tốt thao, a tí nờ vô riêng chàn tê phô ráp bảo vĩ sạch nế, phô nạ chạc bà ràng thị cờ vệ. Rành nhô an tê phô rê phô tàu vĩ, bệ tà ràng phá thê tê, bệ tà vĩ phô tăng phá thê tê, tê sang ê vang hào tê, nẹ khao ít thẻ anh nhau. Cao chạy bảo vĩ sở tế, anh nhạc ra pháp và trị tế nẹ sẽ ra nụ khao pháp và trị tạ xạ. Cảm mạn tế, a giang thị khờ vế, banh chả màu, a tí nở vô riêng chàn tế, bố ráp bảo vĩ sở nế, bố nạc chạc bảo ràng thị khờ vế. Tổng bố lệch bê đôi học sập, chi tổng bố khám rạng thị xá, hai cô chi tổng bố, bằng chóc nông ca thót và chạm ngày làm bây cát khai miệng. Phút tử sạc ra kỳ bọn trăm rồi hà sập rám trở đến ngày 30 khai mối năm kỳ bọn đọc bí nịt đài. Mình nên bị khổ chẳng lại, đi chỉ tu tìm bí khổ nông kỳ địa châu tực nông bổ rây nịt đài. Mình nên bị khổ chẳng lại, hết đợt tây nợ miền tỏ thiệt, rất là nạc nà môi khổ nông bổ rây nịt đài bạc tư. Đài đồ mênh, đồn kia khổ nông rưỡng nông chẳng đi. Hà chôn đi môi đợt tây châu tực nông tì nịt mình miền tì. Vì lên cái pháp và chết tầm đông chỉ cam rồi bác pháp và chết tế đấng. Mà nếu bị khổ chẳng lại, ní chỉ tu thì bay. Nông kê đi dài châu thực nông bổ rấy này sạch. Mà nếu bị khổ chẳng lại, hát đầu tây nâng miền to tổ tiệt lương ráo chẳng lại. Đại sạch lời bật băng tốt khẳng nông, miền nơi khẳng nông bổ rấy này sạch. Tổ lọc bài sai từ khẳng cao, sạch rồi bệnh trung rồi kiếc nông rưỡng nụ, dàng dịch hà. Chút ní môi đợt tây châu thực nông tí đi, mần biển tê, biển lê cài pháp và chết, tùm nông chỉ cam rồi bỏ pháp và chết tế đấng. Mần nê lý hội đang lại, ní chỉ tu, tí buôn nông kê đi già châu, từ khẳng nông bổ đây nế đạch, mần nê lý hội đang lại. Hát đợt tây, nơi miền tỏ tử tiệt, đã riêng chữ bọn, và thoa nâng biển biên chấm buộc, đã riêng chữ bảy đá, nông bổ đây nế đạch. ព្រះរាជបិតាប្រាថ្នានឹងមានជាពស់ព្រះរាជបុត្រក្តីព្រះរាជបិតានោះដ៏មែងទ្រង់រង្គាសយ៉ាងដូចថាជន់និមួយដទៃចូលទៅក្នុងទីនេះមិនមានទេវាលែងតែបព្វជិតទំនងជាកម្មរបស់បព្វជិតទីដឹងមនាលិខោទាំងឡាយនេះជាទោសទីប្រាំក្នុងកិរិយាចូលទៅក្នុងបរិយនៃស្ដេចមនាលិខោ.